Greetings once more upon the spaces of spaces. Chilling with the man and man. Yes, man and man, we're chilling here together, try to reason about the things of things. Things that might bother the man in man's mind, that he never find a space to chill without deciphering the mysteries of life. Hlala nam kaloku mntakwethu. I am your host, Jana Himkazele, broadcasting from Khayelitsha to Cape Town. Yebo kaloku mntakwethu hleli nam still upon kwesi space sibe serizina deep ke mntakwethu ngezinto mane siye singaziplani uyabona mos asinxibanga even nafensi uyabo ya kudala siyithetha lento onxiba fensi wena lord yabo into that we know that we're supposed to do qha it's just because there's no reason so long yabo. There is no concrete reason, a reason that matters for me to pimp the space and yeah. So I'm not going to do it until I found the reason for that. But I'm in a process of reasoning why must I do that. Bathetha abanye ukuthi hayi for bubukeke yabo ube grand in terms zaloku kufuneka into yakho icaceleke nakwabantu kwi-audience xa ibona ko-YouTube and all that stuff yabo ya ke mna kandithanga nqayi loo wemos niyayazi bafethu nina kudala ndihleli nam ndiyandibona phaa kwi-subscription bafethu siba yi-17 masiyibambe phaa abantakwethu xa ndiposta niyazibamba iividiyo ndicela nawe if you never like and subscribe ndicela ulike usubscribe mntakwethu and ushare nabantakwenu obabonayo ukuthi ezi concepts ezinjena ziway ofoundayo ukuthi nikwilevel eyi-1 ukuthi imind kaye nayo kwilevel kaye nayo ukuthi you can see what I'm talking about yabo hayi salute kubantakwethu abakwi-platform hayi kunye nani bantakwethu ndiyanibona niyasenda ii-messages phaa ndiyabulela bantakwethu qha bengenaxesha man so ndikhe ndafar away for a while yabo ya bendingenasikhathi lots zam so ndicela nindixolele but ndibuyile ngoku so ndizamane ndinichecka even on old videos nandizazithumela ii-feedbacks yabo ya si-engage bantakwethu sibe sonke uyabo ya namhlanje bantakwethu anandwintsha enothi sake siyicikite deep more than ukuthi ndifuna ukhe ndishere man i-traveling to those dimensions of hereafter, So here ayikho clear imemory ukuthi the time I was there what was happening, but what I've noticed was that it was like sikule shelter yabo sihleli apha kule shelter ngaphakathi but there is a snake inside this shelter. But you know what is so strange about this snake? This snake is not visible. Yeah, this is what I notice about the snake yabo. But it can be visible sometimes. I don't know xa kutheni, but this snake is not visible like sona in essence creation nje leyaso asikho visible yabo, but sona can make itself visible. So what we how do we notice ukuthi there's something wrong here kule shelter? We notice ukuthi kunalewe yabo lewe ithanda ufakwa ngosister apha enhloko benza ngazi hairstyle like iqueen yam ke ingathi silapha kumendleni iqueen iyathanda ukwenza into zazo uziphothwayo zenhloko into zabo yabo yeah usister ba heavy with things yabo, so it's more like iqueen ibeke those type of things yabo qha eziwezi andikhumbuli ndizibona zithe saa. How do I know ukuthi bekezwe? Ndikhumbula the time ndikroba phantsi kwebhedi yabo because I saw those things plenty there when I was looking for the snake, but these things were inside the house, but I don't know if bezi phantsi kwebhedi or bezi around, but I saw them when I look under the bed. So it seems ngathi kule house all of us we are concerned ukuthi hey kune snake here, kune snake here, kune snake yabo. And then
we try to check around, and mna what I noticed is that when this snake moves, masithi mhlambi singekazibind in between these hair like things, sona xa usijonga uyabona xa kushushu, if kuyatshisa kunelanga, there is that la way laa nto ingathi obubushushu man xa uhamba indlela like ubone ka utravela usendleleni ende straight qha ehla isenyuka ihlisa enyuka kube kushushu, fumanise kulanda itipu ungazubona xa ihlaya indlela, uthi wajonga phaa elayinini fike kukho laa nto ingathi iyaqhuma phaa yenza ingathi ubona sambuzizo obuthile, yabo. Yeah, so when that snake moves, it moves like that, uyabo. Now I don't know uba kuye kwathini as nisitsho sithi and remember exactly what happened there, but I'm trying to share what I have seen so far. Now, as a snake, there was an event or a happening within the scene that causes ukuthi se manifest physically, yabo. When this snake manifests physically, simnyama iskin saso ne, but equality ilike umsundululu. How's umsundululu? Earthworm. It's like an earthworm, you know, when earthworm come out of the soil, wet in a last shining thing, bony light reflector from its skin. Yeah, it's more like an earthworm, but ke ngoku sona si black, yabo. Now that I'm here and recalling the memory, ndisifanisa nalaa nto kuthiwa isicilio or sicilisil. What is that thing? I'm going to check it 2 times. Ikhona into ekuthiwa yisicilio or sicilio worm. I'm not sure. Let me check it now here. Kanye ndizawuphela ndimosha imemory. Kame ke ndiyicheck. Ndizama ukucheck ukuthi kuthiwa yintoni la worm, because I saw this worm here apha ku-YouTube nantsi, kuthiwa yi-Sicilian. Yeah, yi-Sicilian le worm, kuthiwa le worm le. Kune-worm ekuthiwa yi-Sicilian worm, and yabona yile nto just that I don't remember exactly what was happening in this dream, but this snake when it manifests itself ibukeka like i-Sicilian worm, yabo. Ibukeka like i-Sicilian worm, but ke ngoku what is so strange, inezantshebe, yabo izantshebe ezantshebe zala fish man, khona la fish inentshebe, okanye idragon, kuyibona idragon kwi-Dragon Balls fika inezantshebe ziyi-line kule ndawo. Yeah, it's a Sicilian worm like snake, because it is a serpent. Uba yi-serpent yayibona ishape yayo, because i-Sicilian worm nayo imile ingathi yi-serpent, but ke ngoku since ibe flat like ingathi i-alien, yabo, in that head of a snake it got those fangs like ingathi yi-dragon, this serpent, yabo. So ke ngoku I remember seeing itself as if ingathi ndiyibambe mhlambi indihlasela or something, but it's either ndime ngenyawo or but I don't remember exactly what was happening
kulaa scene yoba ndiyibone, but I do have a memory how it looks like. So this is what is so strange about stepping in this place, in these spaces, because ezinye izinto you don't come back and you can confirm ukuthi okay ezi yabo. And sozanibonisa nezinye bantakwethu zininzi these things. I'm going to show you the images of the temples of the sky people yabo. I've seen the images of the sky people, but maybe mhlambi that is why I was never shown what we were doing there, because of today I will come mhlambi ngithethe ohlobo. They know those ones, they are the intelligent ones. The elders, they are wise. See, they are very wise, my lord. They can encounter what you yourself you are going to do in the future time, as if ingathi our life kudlala ukubona ifilimu kweza old cameras zazine-films. Life yethu ingathi idlalwe efilimini here, based upon elders, how they understand and maneuver life yabo. So this worm seems like a Sicilian worm, but anyway, I can't talk a lot kwathini there, because I don't remember exactly what was happening. But what I remember was like, apparently everyone ebeme ngenyawo, and then we are concerned about this snake yabo, because siyavunguza around and no one can see it yabo. And then another brother, when I look underneath the bed, ndabona this ento zosesizifakelwe entloko yabo, mixed no nalewe akomtshayelo nahapha khame ndiyabuya ngokucheck umtshayelo for you there. Yeah, nangumtshayelo. It was more like yabona umtshayelo lo i-broomstick, but does not have landuku, but ingathi ubuphantsi umtshayelo yabo. Yabona lewe eyalwana umtshayelo, it was something like this, but it be black like this one. It was black like this one. It was black like this one. You see this one? It was black like this, not like this. It wasn't blue, black. So when I saw this snake, ke singene phaa ekoneni, phaa ngakule ndawo ine-headboard, and ndiyayibona le way ibululekile, and uyayibona uba ile way your sister, but where it is melting, it's melting from something like this of umtshayelo, because ndinotise ukuthi yabona nje lo mtshayelo ulolu hlobo zinintsi eziweyi yazibo, but kulowana bezigqabagqaba ezinye uzibona uba naziya intshiyekela ziyakonektha to kweza way zijika zibe i-hairstyle leyo sister enintsi phaa phantsi kwebhedi, and it enters there. Ndandibonisa isisiliyo bantakwethu. I think if ndinayipower you-edita le video, I will edit for you so that you can see isisiliyo ukuthi what type of a creature it is. And then the snake, now when we saw the snake there, ingathi ke ngoku kufike someone, there was already this elder among us, ubhuti nje usemdala ebesimbizile ukuthi asibethele le nyoka. And then when ezama ucheka naye simkhombisa ukuthi nantsi phantsi kwebhedi, because ndakroba ndabona le nto ndikuxelela yona ukuthi ndibone this one, and then ndamxelela nantsi phantsi kwebhedi. And then this brother started ufaka isandla phantsi kwebhedi watsala abe dwabulula le way ke usister enwele iphixani. Kubone ezanwele zishekela zizintshekela xa usister besenza i-hairstyle, sheke ziyilanti iphinyo that you can sheke into enje yabo. Abe itsala kubrother inintsi ke le way. Uyayibona ukuthi even from this chaos of these things, if ungumntu okwaziyo uzenza zibe fine eza way, you can also produce another long things uzofakelwa entloko. I don't know ke ngokuthi why this snake decided to put itself in between the mchayelo itself and this plaster, black plaster started to melt and form
those hairstyle things like, but it came and it was so ininzi, brother. It was a massive thing under the bed, like it was a massive thing under the bed, and this brother started to take this thing up and said, hey, there's no snake here, look. When I look at there, I found also, no, I don't see any more a snake now, because this thing is not moving since this brother he's picking this thing aside the bed, and then now I started to see that thing I talk about, like when you look at the road and you see that movement of heat coming out of it, the tar, it moves, yongena komnye umngxunya osekoneni endlini phaa ekoneni edongeni, but kokweli donga ingathi ipreparishiwe le ndawo yenza ungathi bebugata, like, because it didn't open a new hole, it just enter kwi-hole that was already there, yabo, yophumela kwelaa cala. And then that's when it was our last time of seeing it, yabo. So ke banda kwethu, I have been there seeing that, so ndithi mandiyishare le thing, yabo, because namhlanje kunento strange that happened, yabo. Silungisa umbane here, kunebrother apha ekuthiwa ibe indambo, and ke kudala nathi sibelwe indambo. I can't lie about that thing, so we know it. Indambo zombane ziyathathwa here, and weske thina sisalanga zinyuka siyawubhatala umbane from where we are tsaling umbane, yabo. So this brother also nayo iye yaphuthaphutwa ke ngabantu, sabe sifuna apha sizayifaka amatayi ke thina siyitshise, yabo, because that's what we are doing to isikoli nabantu abangamasela, i-thieves in our community. We put fire on you, yabo. So we were meditating about putting this brother in fire, yabo, and then the other brothers said, no, don't put him in fire because it's not iron, yabo. Yeah, because the brothers, when he asked them ukuthi sincokola ngento ukubelwa intambo, sithi anangu simphethe umuntu ovela usibele, sithi nguwela usibela intambo fonini, kuthiwa yiyo kanye le bayifuna apha abantu babe beyiphuthaphutha, baleka yaxesa amacingo, sabe siyibamba apha, yabe sithi khoti ungabaleki mntakwethu if awukho guilty. If you are not guilty, noba siyakubetha subaleka because awukho guilty. Asizude sikubethe sikwenzakalise efondini sikubona into nobana awukho guilty, nathi singabantu asizondlavini just like nini. Uyambona umuntu ongekho guilty, noba ikhona laa nto kuthiwe uye wanelishwa ityala lakuwela, yabo. Yeah, khona laa nto ilishwa liyinto ekhona, yabo, but you ain't supposed to run away ungekho guilty, unless uyabona uyabethwa okokoko, just run away kumzi okufutshane nje, uvala ibhakile ucela uncedo, uchaza uba ukho guilty. But don't try uba ufuna ubeqa aba bantu, because once they find you baza kubetha ke, because babuza bubaleka ntoni ungekho guilty, yabo. Ubusithi wena ndibaleka ngoba niyanibetha, ndiyanixelela andikho guilty kodwa niyanibetha, yabo, I didn't commit this crime. So abe sithi amadoda, no, le ndoda mayingafakwa amatayi itshiso, le ndoda mayisizeke, mayisikibethwe qha ipanishwe, yabo. Yeah, so I don't know ukuthi le journey inayo correlation to this event, because this is the journey I imparted kuyo this morning. This morning after 12, maybe it was 2-3 or 2 or 1 o'clock when I embark on this journey. But now when I came back here, namhlanje silungisa umbane, this thing happens, yabo. And ke ngoku ndiyazama ukuthi abantu kwethu abadila ngezicrapyard, uyabo, like bungumuntu odila ngohamba uziqokelelela ilento ekopa, yabo, ukhanda uchicks utshise. Khawuzameni bandakwethu into nobana ningabatshiseli oochicks kufutshane kwezi ndawo zinezindlu ezitsalileyo ubona uba kugcwele iintambo zabantu. Siyotshisela kufutshane kulaa ndawo, because ungathi ngelaa xesha uyotshisela phaa
kanti kwalapha kwaba bantu ucifa uba wena abacovered because iintambo zabo zikhona, kanti bakhona bambalwa ababelwe intambo, then baphele bebleyima wena, ube wena sowuzitshisile ezi. Mhlawumbi uphethe iintambo ezibomvu wazixobula ezinye zibone kuthiwe nantsi intambo yethu, ibe ifana nyani ingeyiyo. Uba ngabaxelela no ayiyo le intambo le ndiyifumana there, we can go kuba bangafuni uva, ibe lilishwa kuwe mntakwethu, ufele into engekhoyo. So I learn a lot from what happened kulaa brother today, which is not a good thing ke bantakwethu, ukuthi sibele abantu iintambo sizithengisa koochicks. Babe bekhona abantakza abazicelelayo intambo, omnye uyifumene kwamanye ii-brothers mhlawumbi ibitshile inde, uyabo, ya kwacaba izawulahlwa kuba itshile, wayicela ubrother wayinikwa. Ngoku uzoyitshisela kule area aqondayo uba ufuna umka kwelaa cala naba bantu bokuxoxwa ngoba abantu babeentambo, makaze kwicala laziyo uba linabantu abaneentambo zabo abacovered azotshisela apha, kanti uyimoshe there. Bakhona ababelwe intambo there, uyabo, baphele betyhola yena, and bathi xa bejonga kwezi ntambo zakhe bayifumane intambo ebomvu. Qha mhlawumbi ubrothers might be mhlawumbi useqhawule eli cala, uqale utshisa eli cala beselitshile kakade. Ezinye intambo ayitshi yonke mos, uba nazo iipisi engatshanga, mhlawumbi usheke those pieces kuthiwe jonga nantsi intambo yethu, ijonga uyiqhawulile lo into pieces, nanku uyayitshisa, nantsi enye ibikhutshwa emlilweni, uyabulawa ngabahlali. So ndicela sibe careful bantakwethu abathengisa uchicks escrape yard, abantu ababopha amajiko. Ndiyanicela bantakwethu, at least itshisela noochicks benu kude, uyabo. And xa ungumntu otshisa uchicks, try uavoida uwokha kakhulu kwindawo kwipublic enentambo. Masithi mhlawumbi uyenyuka uyelwandle from Tafelsig, suhamba kakhulu phakathi kweehoki ekukho iintambo ezialayinileyo, ubonakala ngumntu kachicks, kwa unxibo kwakho uyabonakala ngumntu kachicks. Because ngenye imini uzawuthi utshisela uchicks samwe kuthe kudala sikubona uliphara lihlala senyuka, but definitely ngathi le ntambo ibebomvu nguwe lo uyaziyo le ntambo. Like uzawufela mntakwethu into nyhani ubungayazi noyazi bra, ubungayazi da, yabo. So ndiyanicela bantakwethu bani careful, yabo, next time, because bizabambi nyhani le nto yoba ehlelela brother ba egityisela umlilo, kanti nyhani my brother ebezitshisela nje iintambo zakhe yena, yabo, bengekho guilty ukuthi umoshele bani, but siyibelwe thina intambo there, yaqhawulwa intambo yethu there, yabo. So naye mhlawumbi if my brother angazayibone le video, please mntakwethu, next time yiba kwiindawo ezisafe, sutshisela intambo kwindawo ube ungaziwa ngabantu otshisela intambo kubo. Like umzekelo, if uzawutshisa emveni kwezindlu ezithile, bonokhela noba ngabamelwana bambalwa, baxelele sisi bhuti, no mna ndingumntu ozizamela ngeentambo olu hlobo, yabo, andizibanga ezi ntambo, zitshile ndiziphiwe ngubani, angafowunelwa abuzwe, yabo. Qha ndicela utshisa nje apha kuni ngemva ninespace, yabo. Ungavele uzidalele bra ubonwe sewuphapha, because abantu abalahlekelwe ezintambo bazayogubhulula wena, uyabonakala umlilo kachicks, uzawuba sekoneni, yabo. Xa ufike kakuhle in peace, uzakwazi nonqandelwa ngabamelwane abakufutshane xa besiva ingathi ikhona into enguqhosekileyo zenzeka, bamyeke lo mntana siyamazi, yabo, lo mntana nongwalapha mani, lo mntana okanye lo mntana hayi uzile apho, asixelele ukuthi ezi ntambo zithatha apho. Noko bantakwethu, ningambulala umntana womntu akabanga ntambo zenu, kangoba ude watsho nantsi neproof yakho ukuthi if nifuna ukwazi ngezi ntambo ningaya there, ubeke ulife wakho ube safe bra, because hayi kule life siphila kuyo ngubani umntu ongamblame ngendlela aphanda ngayo, ungablame bani mfethu? Because once ucima from ufuna uhold life ukuthi wena uhighly moral, wena ubambe i-order, you will starve. And once you starve, the people who come in their doors and beg for food bayakuhleka, bayakucekela phansi, and then next time they won't give you food and watch you starve, and then they will laugh at you. So those who struggle, mna I found ukuthi, you know, people abafana nabantu abafana ne-prostitutes umzekelo, those who sell their bodies, I don't know ukuthi what challenges did they face in life for them to reach that level, but all I know is that the experience life iyakutshintsha bra, i-life ne-experience of i-life iyakutshintsha totally from who you once were. This is what I know. So yabona ke, with someone who have a such experience, anokwazi nogxeka,
Andinokwazi nogxeka kubantu abenza i-ways kinky for uliva. Andinokwazi nogxeka, andinokwazi nopromota because ubukhinki bubukhinki. But ndizawuthini? Because even those who know, who hold themselves ukuthi hayi thina we are highly moral, we know ukuthi ubukhinki bubukhinki, you never know when it is your time to play irresponsibility ukuthi you are a brother to the next brother, help another brother. You never do that. And others banezizathu zabo, because some of us, you help us and then we fuck you around though you help us, like lana kuthiwa kubulela ngesikhohlelo. So like akho xala unolithethelela between these two sides unothi nale libhetere nale, it's more like masameni man, those who are good must try to be good as much as they can. Yabo andiyazi bantakwethu nami ukuthi I wish if I can have a word that I can say ukuthi this is what we're supposed to do, because based on my own experience I've tried to uplift many people who are lower than the level endikuyo mne life in. But you know what they do? Once they started to find me out ukuthi I am a humble and a righteous man, they start to violate all the love I give to them, become a witness. So now I found ukuthi there are those type of people, and those people you can't change their minds. So sometimes you have to change yourself now, who you are, in order to try to avoid this type of people. Now kube kusiza omnye umuntu who does not know that in your life, abe yena efuna ulena more on what you want to teach or whatever wena you were a part of. Maybe la muntu want to be a part of that, but you won't treat him in a way a grand because of into unalani ba even this one is more like the others. Uyathi yena afike wena sone highly morals yabo ukuthi into ethila ndiyenze, uyethila ndiyenze, uyethila ndiyenze, abe yena believe ukuthi if you are a true righteous man you're supposed to act like this, and then you proved ukuthi uyenye into in another time. Hey bantakwethu, live it into man that you can drive, so no bendithi man share man bantakwethu ukuthi through the travelings this is what the man have found, because these days I don't have time to record things down like in terms of each channel, so I'm going to keep them here, some of them, not everything I'm keeping here on live. No, I'm not keeping everything live, but some of the things I'm going to throw them here live so that we can share mntakwethu. And also now if you want to come with platform, no, I have a way where we can record our interaction, difaka apha platform, so that other people they can see also just as we have found. So you can come, you are welcome to come and tell us about you wena mntakwethu ukuthi wena in your life what is it that you experience. Yabo la way creepy wena my lord, le abanye abantu bangasoze bayazi, yabona kasikho baninzi apha, even andifumani views ezila way, so kugrand sawuncokola ka grand, no one will ever see this thing. By the time they see it, we will already be far away. Uyabe nawe sewukhulile une-confidence towards who you are, so abantakwethu, peace yo.